yn. Wyt ti wedi molchi? Hola mam yn grac. A beth am grib yn dy wall? Ydy dy ddillad di'n dot? Heddiw rhaid i fydd hau ar ras i gael ffoi i'r ysgol o'i ffordd. Anodd yw darllen a sgwennu wrth ddisgwyl a gwylio. Ble mae'r ddynes tynnu'n llun? A aeth ar goll eleni? Na, dyma hi'n dod. I dynnu llun rhaid eistedd llonydd. Mae hon mor ffwdanus â mam. Ond gwena bach gwasga fy mysedd i gyd fel hyn ysgryw o flaen y sgrin. A'r ambarel wen uwch fy mhen fel madarch mawr. Yna'r fflach lachar wrth bawb, a'r pantomim ar ben. Mi wn y bu mam a'r binnau'n aros i'r lluniau lliw ddod. Ond waeth iddi heb, gan y gwn hefyd y bydd fy ngheg yn gam iawn eto.